tā Matenga o te Reo tētahi kaupapa whakahīkoi i te iwi, me te whakanui anō i tēnei kaupapa kia tika ai tā tātou e whawhai nei, tā tātou e taunaki atu nei kia whai mana anō tātou. Me hoki mai te rangatiratanga o tō tātou reo, ahurea anō hoki. Koirā i hirahira ai te rā o Waitangi, i te kaha tā Ngai Aretaringa mahi tahi ki a Ngāti Turi i runga i tā te Tiriti i whakatauira mai, ka taea ngā taha e rua te tautoko i a rāua anō. Me pono au, ahakoa te mana nui o te Tiriti o Waitangi hei kawenata tapu mō Ngai Māori, kai konei te hāpori turi e noho tahanga ana. Tūturu, kāore nei a tangata turi e whai wāhi ki ngā take o te Tiriti o Waitangi, e noho kuare ana ki ō rātou ake whānau. Kare e taea te whakawhitiwhiti kōrero me rātou, tae noa mai ki te reo turi. Ki au nei me whakaūngia te mana a te ture i tēnei āhuatanga, kia whai mana ai a tangata turi ki ngā kaupapa o te Tiriti, mō te tūpono ka puta he kotuinga.